ka mo wena khona ene wena o tla bontsha batho tsela ene o sa le mo wa bontsha tsela so kore nna lo tšentši ba ena be ke ganana le tsone kore ke di ge nka di bolela so nka sefetše ile ka tsamaya le mmane aka ga ya mothong be ke mo feleseditše nna be ke sa di dire be ke mo feleseditše ge di fitlha ba le busy le ena tša tla mo go nna mara mo nna tša fitlha ka gore tshwantse ke ke tseleng di fitlhile ka gore nna mo ke tsamayang gona ke se ka ba ka thobile ke naganne gore motho o mongwe o tla ntoya ba re go na le baloi mara nna ke se ka ba ka thobile ke naganne bjalo gobane ra kgolo aka a nyake ka nna so ke phete bjago ka phela bjago a se nna motho a o lwala a se nna motho a o dirane ke phete bjalo ka phela bjalo ka gola ka nna di-mm ka nyaka setene ko di-mm ge di ka ke ka setene ko di-mm a kere ba ena ba itse ditšhoni diang ditšhoni di tla o isa mo se tshwaneleng ka tsamaya le tšhomi yaka nkisa ko ntshong le ene di fitlha ko okay ba bolela ke ba di bolelang bothata ba ka ebile bo boane bothata ebile gona why ge motho a tla ko bona a tlhapa ka madi a kgolo ba botlhe ba tlhapa ka madi a kgolo na re lwala bolwetse bo boane na ke putsisa nna re lwala bolwetse bo boane na tlogela re di bereka weekendse ba beke o ye kae nna kae ba fitlha ba mpha dikutu e ba mpha dikutu ba mpha dile tša bona ya ba nako ya gore ba apea gore ke nyako le bontšha gore modimo ntho mo lengwe le a sa nyake ke dira nna be ke leka mara ena le agana go nratile nna e se le ke morata ya ba nako gore batho ba le batle modimo a tea nna ampe ya mothoko le difuse ya bona ge ba go apea mola ba roma ngwana gore a kwentšha sešhele ga fitlha a bula frisi a bula frisi nna ka lebelela ka mo gare e ke lebelela ka mo gare ba ena frisi e setse ke nama ya kgogo e la batho ba tlhapang ka tsona ke sešhebo ke nama ya pudi ka mola mo tlhaloganyong ya ka ware okay rena re tliša sešhebo mo rena re sena sona re bona ke tlang bona nama ba entšha monate e tletse gae ba ena ge ke kaya ko gae ke fitlha ko gae be ke nna go tshwana le a ke ke mo mmalang ka mo strateng mola go na le dustbin le kgolokgolo ya masepala ka fitlha ko gae ra bana kare dilo tse ko di latlha ba re mma wa di latlha ka re ko di latlha ka di tšea ka ya ko dustbin ka di latlhela ko dustbin ke fetsa bele sande ke fetsa latlhela ko dustbin mme o mongwe le ausi le ba fa dimpo ya mpitša kgaetšedi ntatateng ba feta mo nna e ba ya kerekeng ba tlhaelela ba ya kerekeng e ba feta kera kgaetšedi ga go tsala ka sande go ya kerekeng o fete o itšea ba re wena o tla ya kerekeng ka re meketong ba ena sunday ba tlege ba ya kerekeng ba nkereke ke tlhapile ke ntse mo setlhareng ke ba emetse ka tsamaya kerekeng ya ba gona ile kerekeng be ba zabane ya ba le gona ke tsena ko ka ba ka kolobetswa ko ka ba ka tsena mara ke la itse bazalwane ke bazalwane
bazalwane ba ira tša bona Sunday ba kerekeng le ba o ya go fedile ba ira tše ba di irang a wa ntše ke ya baena 2005 ka thoma go lwala ka kuma motho ka sokola le nna baena nkebe ke sa tshepa modimo ke na le bonnete ba nkabe le sa ntsebe because ne ke sa tsoge mara se be se nkgatlha modimo ko mogolo mo bolwetseng ba ka ke sa tsoge ke robala ka letlhakore le lewane ke nna ka mo mokhukhung ke furelela masenke ke robala ge ke tshwara ke boroko go tla motho robala le nna go nrobala ka mo morago nna ke lebeletse ko ena roba ka mosadi ya masenke ge ke iša letsogo ga teng ge ke tshwara ke boroko o teng ke motshehare ke bosung nna ge ke tshwara ke boroko wena o teng mo go nna go tla gore ke katile go na le motho a nkatileng ke ile ka ba ka botsa bomakibaka ka re mane ga ke robala go na le motho a robalang le nna mara motho wa ke motlhala wa ke gore ke mosadi ore ke monnana le mamotlha le baemae a ke tse gore ke mosadi ore ke monnana mara ka tshepa gore modimo o nkatile motlhomo ga ka sebe gona ka robala nka se tlhole ke sa bula matlho so ka tshepa modimo ke lwala ke sa kgone go dira selo ke sa kgone go ya toilete mara ka tshepa modimo henge ke ska ka motshepa ke tswe ka ntlong ke re ke a lwala ba nkiše kwa ke tshepa ka ke seo ene ka kgatla gore mme wa ka wa dumela ge nna ke mmotsa gore nna ga ke dire so wa dumela mama ka za ka tla mo nna o go limpo a za ka tla mo nna re ngwana ka ire ke tlo tšea pušo until ke tsoga ke kgona go tswela ko ntle baena ko ya kgotlela ke wa mo ditulong ke itsebala gore ga ke tsamaye ke thomile se tsamaye ka 2006 mara ka senagana gore tshwanetse gore ke tswe ke kae ka re modimo e le gore wena o nyaka gore mo lefatsheng ke tsamaye ke le so ke a dumela ke tlo tsamaya ke le so ga gona motho e leng gore ka ntle le wena ga gona motho a tlo nkeledišang a ntsamaisa wena fela ke tshepa wena gore ge e le go tlo tsamaye e tla e le wena ka nako ya wena o nyakang ke sepe so baena ke tla gona but modimo o gona ke sa motshepa gobaneale ga ona nka seka ka ba ka ya kae ke tlo tsamaya ke fitlhile mo e leng gore ke mo bofelong ke tsamaile le koko mamthoko tsentse ke tsamaye re ya ka mo re tsena mara re bona gore nono tse a se tsona but modimo a re iša mo tshwanetseng ra fitlhelang bapasalana ba mao so baena ya maabane yona e nkgatlhile bathong gore nna ke sa kgone go bolela mara ke kgonne go ba MC ko setšhabeng go tletse and-e ke eme e se ke nefasa a ke na ke tsamaya ke phela ke ntse fase mara maabane be ke emeletse ke tsamaya ke bolela ene batho ba nkutlweletse ga o ne o sa ya nyatša so ke ne ke share le lena Mama. ke a leboga. Amen.